Oras ne'e daudaun iha kandidatu na'in 17 mak sei kompete iha eleisaun prezidensiál. Tanba ne'e atu kandidatura forte ou lae, depende ba povu mak sei deside. Análize neutrál, klaru, kada kandidatu ida-ne'e tenke hatete, ha'u manán, ha'u kandidatu forte, ha'u lalika pesa ba. I ha'u palmu loos ba povu hili, kumpre ha'u-nia mandatu, ho matenek ne'ebé Na'i Maromak fó, ho saúde ne'ebé Na'i Maromak fó. Se povu hili kandidatu seluk, ha'u mós agradese, tanba tenke eleitoradu hakarak ha'u distánsia, atu ha'u mandatu moras, atu ha'u stress, todan prezidente. Entaun, ha'u la nervozu, la preokupadu, la preokupadu ho situasaun de Timor.